9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ko e ʻUnivēsiti Loʻau ē, pea mo Loʻau mo Māmani, ʻa ia ʻoku fakahoko ia ʻe Luseane Halaevalu Lafitani, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani. ʻOku ou kole ke u fakatulou atu heni ki he maka kotoa ia ʻo Futuna. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he kilukilua ʻo e taʻemahaku lea, taʻemauea. Pea pehē ki he Taʻahine Talafekau Lahi ʻo Tonga, ʻoku ne meʻa heni, ka ko Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho. Pea mo hono kāinga ʻi Kenipela ni mei he Maʻananga ʻoku ou fakahohaʻa atu mei ai. Pea ʻoku ou ʻoatu e fakatapu ai ki he ngaahi haʻa kotoa pē. Pea ki he kau taki lotu. Pea pehē foki ki he Tonga kotoa pē, ʻoku ke meʻa mai mei he tapa pē ʻo e kolope. Ki heʻetau polokalama ko ia ko e Loʻau mo Māmani, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni ai pea mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ko e Pule Lahi ia ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau, pea mei he Maʻananga Senē, te ma pōtalanoa atu ʻi he kaveinga ko e temokalati he ʻaho ni, ki he vakai ʻa ʻInoke, ko ha update pē, ko ha fakamāʻopoʻopo mai pē, mo e anga e tuʻu e temokalati he talanoa ki Tonga. Ka kimuʻa ke ma talanoa ki he temokalati, ʻoku ou talitali lelei heni ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Mālō, ngaahi taimi naʻe femoʻuekina e ngaahi fatongia kehekehe, ka ko eni kuo tau toe foki mai ke fakahoko ʻetau polokalama pea ʻoku fakafiefia. Ka ko e kimuʻa pē ke ta hoko atu ʻInoke ki heʻeta kaveinga, ʻoku ou fakaʻamu pē, kimuʻa ke talitali lelei koe ke ta talanoa kia Palōfesa Toketā Sitiveni Halapua, ʻoku ne mamaʻo atu ko e taha ʻo hotau kaungā fononga. Pea ʻoku ou laveʻi pē ko e kaungā tangata, ko hotau kaungā tangata, ko e kaungā tangata. Pea naʻa ne faʻa ʻahia foki e Loʻau ʻi heʻene poupoua e ngāue ʻa e Loʻau, mo ʻene faʻa fai ha ngaahi lea seminā ʻa e Loʻau. Ka ʻoku ta manatu ʻofa pē ki he sino ko eni ʻo Sitiveni he hoʻatā ni, ne mole atu ka ko e ngaahi tukutuku laumea naʻa ne fai ki he ako, pea mo e politikale mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui. Ka te u tuku atu ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau ke kamata mai, pea ta toki hokohoko atu ai pē. Mālō. Fakamālō atu ʻaupito Siua, tauhi ʻetau ngaahi polokalama, ʻa e ngāue lahi ʻoku fai ʻi hono feingaʻi ʻetau mītia, ʻi he tapa kotoa, ke tau lava ʻo polokalama ai. Ka ʻoku ou kole pē ke fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu ko e fakatapu ko e polokalama. Ka ʻatā pē ke ta fai ha kiʻi talatalanoa. Manatu melie ʻaupito e tangata ako ko eni, Toketā Sitiveni Halapua. Naʻa ku maheni pē au mo Sitiveni Siua ʻi he ako ʻi ʻIngilani, ʻi Cambridge. Pea ma māvae ai ʻo Ko ia. ʻoku ou kiʻi tokanga ki ai, naʻe ʻikai ke u tui ʻoku tau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa Sitiveni he taimi naʻe hū ai ki he ngāue fakapolitikale ki hotau fonua, ngāue ʻaonga. Neongo ʻene kau he ngaahi lea lahi, ka naʻa ku sio pē ʻoku fakakau he feituʻu ʻe taha pea teketekeʻi he feituʻu ʻe taha. Pea ko e mole pē ia ʻoku ou fakatokangaʻi pē au Siua. Ka ʻoku tau fakameʻapangoʻia ko e mole lahi ia ki he ngāue fakaako hotau fonua mo e tokoni ki heʻetau tamaiki ako kei ʻalu hake. He naʻe ʻikai ke ʻamanaki au ʻoku puke ʻa Sitiveni, he manava toki fakafetaulaki pē ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke ne tala mai kiate au ʻoku puke. Ka ko e fakavaleʻi hoto mata Siua ʻi he fiefia ko ē he fetaulaki ia mo e tangata ko ē. ʻO lahi taimi ia ʻoku mau kakata ai he taimi ko ē ʻoku mau nofo ʻa takitaha fakakaukau ki ha taha ia kimautolu pe ʻoku ʻi ai ha fokoutua ʻoku mau ʻi ai mo e ngaahi mo ʻoku ʻikai ke faʻa talanoa ai ki he meʻa ko ia. Ko e talanoa pē ki he ngāue, ko e manatu mei he Siua ke tō taha ʻa Sitiveni ka ko e mole lahi ʻi he feohi fakaako, mo hono ngaahi fakakaukau, mo e kaveinga ngāue ʻoku teketeke he fonua. Pea mo e Pasifiki fakakātoa Siua. Kātaki ʻInoke, ko e meʻa mahuʻinga foki ia, ʻInoke, ʻoku ke haʻu ki ai hoʻo talanoa. Ko e tangata eni naʻe mālie. He naʻa ku fakatokangaʻi naʻe hangē ko e, hangē ʻoku ke hanga ʻo kiʻi fakaʻasi mai ko e, naʻe ngaahi meʻa naʻe fehangahangai ʻi he fatongia fakaako ko Sitiveni, mo e taimi ko ē naʻa ne haʻu ai ki he malaʻe politiki. Pea naʻe ʻi ai meʻa ai naʻe hangē naʻe fehangahangai ʻene moʻui, pea mo e anga ko ē vakai ʻa e kakai, ē? Pea naʻa ku fakatokangaʻi pē ʻi Tonga he naʻe ʻi ai e ʻū meʻa naʻa ne fakaʻamu ki he liliu fakapolitikale pē fai ko ē liliu, pea aʻu mai ki he taimi naʻa ne maʻu faingamālie ai ke ne hū ki Fale Alea. Ka naʻe faʻa iku he taimi ʻe niʻihi ʻo hangē ko ē ʻoku hoko ʻene ʻū fakakaukau ko ia ʻo fepaki ai mo e ngaahi fakakaukau ʻa e ngaahi kupu fakafonua pe ko e kupu fakapolitikale ʻi he fakatātā pē ko ē ʻi heʻetau vakai ko ē ki Tonga, ē. Ka te u toe ʻoatu pē ʻe Palōfesa Huʻakau ke toe fai mai muʻa ha tānaki he poini ko ia ē. He ʻoku mahino mai foki kiate au ko Venina ʻi he moʻui fakaako, pea haʻu ʻo ʻalu ki he moʻui fakapolitikale. Pea ʻi ai e ʻū meʻa heʻene moʻui fakapolitikale naʻa ne feinga ke ʻomi e ʻū meʻa fakaako mo e ʻū fakakaukau ki ai. Ka naʻe hangē ʻoku ʻikai ke tali ia he foʻi tafaʻaki ko ē, ē? Pea iku ʻene moʻui ʻo aʻu ko eni ki heʻene mālōlō naʻe toe foki ia. Foki ia ki heʻene moʻui fakaako. ʻI he kiʻi foʻi vahaʻa taimi nounou mai pē ko eni. Pea ʻoku ou maʻu heni ʻene tohi, ko ʻene fuofua tohi ia ki he talanoa, ki heʻene fakakaukau ki he talanoa naʻa ne faʻu. ʻA ia naʻe toki ʻomai pē kiate au he māhina ʻe ua mahalo kimuʻa heni. Mei ANU pea mate ʻa Veni, ʻa ia ko ʻenau tala mai ko e toki tukuange mai ʻe Veni. ʻA ia ʻoku ou sio ki ai, naʻa ku fakaʻamu ke fai ha talanoa mo Veni ki heʻene tohi ko eni, he ko e toki fakamāpopo ʻene fakakaukau, ka kuo siʻi mālōlō, he ko ʻeku lave ki ai, ko e fai ʻeku faʻu e pepa, ko ʻemau talanoa mo e kau tama ANU ke nau pehē, pe ko e hā ʻeku fakakaukau ki he talanoa ko ē ʻa Veni. Pea naʻa ku hanga ʻo hangē ʻetau sio, naʻa tau fakatalanoa ki ai pea naʻa ke hanga ʻo ʻai mai. Ke tau tokanga ki he foʻi fakafaikehekehe ko ē ʻo e talanoa mo e tālanga. He naʻe talanoa pē ʻa Veni ki he talanoa, ka ʻikai ke talanoa ki he tālanga. Ē? ʻA ia naʻa ku faʻu leva e pepa ai, ki he kau tama, ʻi he fakakaukau ko ē ʻo e kehekehe ʻa e talanoa mo e tālanga mo ʻena fakatahaʻi. Tau ngāueʻaki foki tautolu e Loʻau ʻa e foʻi lea ʻe ua, ē? Fai pē au ko e tālanga. Ka ke, ʻe Huʻakau, te u fakafoki atu ke ke fai mai pē ha toe tānaki. Ka ta toki hoko atu. Kiʻi lele Loʻelahi mai pē Noke, kātaki, ko ia, ke mai ka. Sai ange. Matavaivai ko ē ʻi he ʻalu ko ʻAveni ʻo hū ki he politiki ʻetau fonua. Mālie. ʻUluaki pē ko hono tauheleʻi ko Sītiveni ko ē ke ʻalu ange ki he politiki. Ko e ʻai pē ia ke hangē ha fuʻu pata fakaʻilonga ki he ngāue ʻa ʻApilisi. Ē? Mālie. Ko e ʻai pē ʻo hangē ha fakamanavahē ʻi he talaʻe. Ko e tau kalea. Mālie. ʻIkai ke tali ha fakakaukau ʻe taha ia ʻa Sītiveni ʻe kulupu ko ē. Ko e meʻa ko ē naʻe kiʻi fakalolomasi ua. Ko e kaveinga ʻoku ou talanoa kia Sītiveni hangē ʻoku tau maʻu ko eni ki he talanoa, ʻene nofo ko ē ʻi he talanoa ko e teoli ʻo e fehokotaki pea mo e alea fofola falala kae alea kāinga mo e hā fua mo e hā fua. Ko e politiki ia ʻi Tonga he taimi ko ia. Fofola falala. ʻOku fuʻu fuonounou ʻaupito hono taimi. Ē? ʻI he anga ʻenau ngāue. Nau sio pē nautolu ki ha meʻa ʻoku ʻasi, pea fai pē mo ʻai he taimi ko ia. Ko e anga ia e faʻahinga politiki. Pea ʻoatu leva Sītiveni ia, mo e faʻahinga kaveinga, ʻe kiʻi ngāueʻi ia. Ē? Hangē ko e talanoa, ʻe kiʻi ngāueʻi ia ʻi ha taimi. ʻOku ʻikai ke hū tonu ia ki he kaveinga fakapolitikale ʻa e kakai ko eni. Ē? He ʻoku nau holi pē kinautolu ke kiʻi lea pē ʻa Sītiveni ha meʻa, pea fakahoko he taimi ko ia. He naʻe ʻalu atu ʻa Sītiveni ia ko ē ki he politiki, ʻoku ʻikai ke mahino talanoa ia, ʻoku ʻikai ke talanoa ki he talanoa. Ka talanoa leva ia ʻi he fakapolitikale he kaveinga ko e kafataha. Ē? Naʻe lī ki tuʻa he kakai ia ko eni e foʻi fakakaukau ko ē. Ka ko e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku hili atu ia ʻi he talanoa, ka ko e foʻi fakakaukau fakangāue ʻa e kafataha. Ko e talanoa ia, ko e tefitoʻi fakakaukau ki he fetuʻutaki, pe ko e communication. Ko e kafataha ia, ko e tefitoʻi fakakaukau fakangāue ia. Ē? Fakapolitikale. Ka ko e ʻuhinga pē ko ē hono lī ia ki tuʻa, ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau ia e taimi nounou ke tau pehē ke pā, ē, kuo hoko. Ka ʻi he politiki Tonga he taimi ko ia, ʻoku ʻikai ke fai ha sio lōloa ia. Ko e sio pē ki ha meʻa, ʻai pē he taimi ko ia. Ē? Ke pehē, tau taʻefiemālie, tau tutu ʻa Nukuʻalofa. Ē? Ko e faʻahinga tūkunga ia ʻo e politiki, ē? Ko e pehē ko, ʻi ai pē kiʻi ngāue ʻoku hala e puleʻanga, tau fiki e puleʻanga kātoa. Ē? Ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻalu ki ai. Pea ko e leva ke hū tonu ʻa Sītiveni ia mo ʻene fakakaukau ki he kakai politiki. Ka ʻoku ou ʻilo e tangata ko eni Siua, ʻoku ʻikai ko ha tama eni ia ʻoku fakafekiki pea ʻai fuhu pea. ʻOku ʻikai ke natula pē. Ko e tama eni talanoa pē ki he meʻa ʻoku sio ki ai. ʻI he founga fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻI he anga e talanoa. Pea ʻoku ʻikai ke ʻafungi. Ko e ʻuhinga ia ʻa e hangē ko Siua, ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻi ai hano impact he politiki. Pe ko haʻane uesia ʻa e tuʻunga fakapolitikale. ʻAonga ia ki he ngaahi lipooti, ngaahi komisoni, ngaahi meʻa. Ka ko e taimi ʻoku tō mai ai ko ē ki he ʻēlia ko ē ke fakahoko ai ko ē, ʻoku toki ʻasi mai e loto e kakai ko eni, ʻoku ʻikai ke nau tali nautolu Sītiveni. He ko ʻenau fakakaukau ko nautolu kia Sītiveni, ʻene ʻalu ange hū ange ki he politiki, ko e fakamanavahē kalae. Ko e foʻi meʻa ko ē he ʻoku lahi foki e kakai ʻoku tau fakaangaʻi, tau fakafepaki ko ē, ʻoku nau talanoa nautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ki ai. Ē? Pea ko e meʻa pē eni ʻe hoko, ko e ʻomai ha taha fokotuʻu mai muʻa. Ko e tama lelei, tama ako, ka ʻoku ʻikai ke tui ha taha ia ki heʻene fakakaukau. Ē? Kae sai ia ki he fakamanavahē ka ʻe ko ʻoku fai ʻi he politiki ʻi Tonga. Ē, Siua, ko e fakamāʻopoʻopo ia ki ai. Ka ʻoku tatau ai pē pe ko e hā, ʻoku ʻikai ke pehē ke mole ʻaonga ia ʻo Stephen ʻene ʻalu ki he meʻa ko ia. Ē, ʻoku kei fai pē ʻa e manatu ia ki ai, pea kapau ko e kaveinga ko ē naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu mai ʻi he politiki ʻe kāfataha. ʻOku kei ʻi ai ha loto lahi ha taha ke ngāue, ʻo hangē ko e kamata ke ngāue ʻa e puleʻanga ko eni. Ē, ʻe fakaʻofoʻofa pē ʻe Siua haʻatau manatu kia Stephen ʻi he kahaʻu mo e ngāue ko ē naʻa ne fai. Ka ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ia Siua, ʻoku ta fakavaʻe atu ki he talanoa kia Doctor Stephen Halapua, ka tau ongoʻi kotoa pē, ko taua, ko ʻetau tamaiki, ʻa e poupou naʻa tau maʻu meia Stephen ʻi he tapa kotoa pē ʻo e ngāue. Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ia pea ʻoku maama mai ʻa e taimi mo e fakaʻamu ko ē naʻe tuku atu ke fai haʻata talanoa mo fai haʻo tānaki mai ki he sino mahuʻinga ko eni ʻo Stephen Halapua kuo ne hiki atu. Ka ʻoku kei tuku mai ngaahi konga lahi ʻene ngāue ke tau vakai ki ai mo tau fakakaukau ki ai hangē ko e meʻa ʻoku ke talanoa kae tuku ke tau foki mai ʻe Huʻakau. Kae fāhina ko e kaveinga ko ē ʻoku ou fakaʻamu ki ai he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e ʻalu foki eni ia ʻa e, kātaki. ʻAi ke kiʻi fakahū atu eni kuo homo mai ia. ʻAlu foki eni e temokalati ia ko e meʻa ʻoku ou feʻomai ai pe ko e hā haʻo sio ki ai he ʻaho ni. Ko e ʻalu eni e temokalati ia he kuonga ni māmani ki he fuʻu taʻemahino mo e taʻemaau lahi fakaʻuliʻulia ʻi he ʻū feituʻu kehekehe. Pea ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ʻoku tau taumuʻa ki fē, pea ʻoku ou fie ʻomi pē ke fai muʻa haʻo vakai ki ai. Pea hangē ko Tonga, ʻoku nifi ē kae nafa ē, hangē ko ʻetau lea Tonga ē. Ka ʻoku ou fie tuku atu pē ko e ʻuhinga ko e anga ia ʻeku vakai ʻaku ia, kae fai muʻa haʻo talanoa ki ai ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai mo e temokalati mo tau fononga atu ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻe Huʻakau. Mālō. Palōfesa Lafitani, ko e ʻuluaki meʻa ko ē ki he temokalati. Ko e palopalema ia ko eni ʻoku tatau pē ʻene hoko ko ē ʻi ʻAmelika, mo ʻene hoko ko ē ʻi Tonga. Mālie. Ke ʻilo he kakai, ko e ʻai pē ia ke ongo mālie ki he lea. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga faʻunga pule ia ko e temokalati, ē? Te lava pē ʻo ui ia ʻe ka ko e fakahingoa ke tānaki ki he temokalati. Ka ko e tefitoʻi fakakaukau ʻo e temokalati ia ʻe lava ia ke hū ʻi ha faʻahinga pule ʻe mama. Ē? Mālie. Mālie. Ka ko e meʻa, ko e palopalema, ʻoku tatau pē mo ʻetau palopalema ko ē ʻi Tonga. Ko hono ʻoatu ʻo Stephen Halapua na ka ko Sapa. Ē? Mālie. ʻOatu pē ke tuʻu mai hano fakamanavahē ka ʻe ka ko e nau tui nautolu ha ke fakakaukau ʻe taha. Ē? Ko e ʻai pē temokalati ia tuku mai muʻa hangē ha fakamanavahē. Ē? Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi konga ia mo e tefitoʻi fakakaukau ʻo e temokalati. Heʻikai ke lava ia ʻo ngāueʻaki fakapolitikale ki he fakangāue. Ko ia. Ē? ʻAi, hangē ko eni ʻoku tatau ʻetau feinga ki ai, ko e totonu ʻa e tangata. Ē? ʻAlu atu e totonu ʻa e tangata ʻo ʻai pē ko e totonu ʻa e kulupu. Ko ia. ʻO ʻasi mai ia he taimi, ko e totonu pē ʻa e faʻahinga. Mālie. Ē? ʻOku ʻikai ke lava ia ʻo ʻai ki he tangata fakalūkufua. Mālie. Ke pehē ke fakaʻunivēsiale. Ko e fakakaukau ia hono fakaʻunivēsiale, mo hono fakanatula, ko e natural right. Ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai e tui ʻa e temokalati. ʻA e ʻaitiolosia fakatemokalati. Ka ko e taimi ko ē ʻomai ai ke tau fakahoko, heʻikai lava ia. Mālie. Ē? Ke tau ʻalu pē tautolu ia ki he totonu ʻa e fonua. Mālie. Totonu ʻa e kulupu. Ē? Ko e totonu ʻa e hā. He ko e ʻuhinga ē ko ē ʻoku tau ngaʻingaʻi ai ke tokanga ʻaupito e kakai ʻoku nau tapale holo temokalati. He ʻoku ʻi ai e palopalema. Ē? He ko e faʻahinga faʻunga puleʻanga ia ko e republic. Ko ia, moʻoni. Ko e puleʻanga fakatuʻi. Ko e puleʻanga fakakomiunisi. Ko e puleʻanga fakasosialisi. Ē? Kehekehe. Ka ʻoku nau ʻatā kotoa ke ngāueʻaki ʻa e ʻaitiolosia mo e fakakaukau fakatemokalati. Mālie. Ka heʻikai ʻi hono fakahoko, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fuʻu faingataʻa ʻaupito ʻi he fakakaukau fakatemokalati ke ngāue. Pea ko e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai. Pe ko e hā e ʻīmisi, pe ko e tapa ʻo e fakakaukau ko ia ʻoku tau tānaki mai ki he founga pule ʻoku tau. Heʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo tānaki kotoa mai. Ke talanoa ʻa e temokalati ia ki he ngaahi totonu mo e ngaahi tui ʻoku fakaʻunivēsiale, ʻo hangē naʻa ku talanoa ki he. Ka ʻikai ke lava ia ʻo fakahoko ʻe ha puleʻanga, he ko e puleʻanga ia ko e konga pē ia ʻo māmani ko e fonua. Ē? ʻOsi ko e part pē. ʻOku ʻikai ko e totality ia ko e ia. Hangē ʻi talanoa ko e fonua. Ko e uasi ua, ko e mīsini ko ē ʻoku moʻui ai ko e ʻū foki ngaahi fonua ko eni ko e taimi ni ko e liberal democracy. ʻA eni ko ʻoku ngāue ko e he, ē? Ko e liberal democracy ko hono uho pe ko hono mafu ʻa e faʻahinga sisitemi fakaʻekonōmika ko eni ʻoku ui ko e capitalism. Ē? ʻA ia te tau kiʻi fakalea nounou pē, ko e feʻauhi ki he lahi taha, pea ko e feʻauhi, faʻahinga feʻauhi ko hono taumuʻa ke te maʻu kātoa. ʻO tatau pē maʻu kātoa. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakatokangaʻi kia. Pea, mahino ia, kuo lahi e kau maʻu kātoa. Ē, he ngāue ko ē ʻa e sisitemi ko ē. Maʻu kātoa atu e tama ko eni ʻa e IT. ʻIkai ko ia ha taha ʻe pehē. Maʻu kātoa atu e tama ko ē ki he meʻa ki he maini. Ē? Keli makakoloa. Pea fakatātaha leva kau maʻu kātoa ia ko ia. Ē, kuo nau anga toki ʻolunga, sio hifo ki lalo. Ē? Fakatātaha leva nautolu ʻo lahi ange honau ivi ʻonautolu ʻi ha puleʻanga. ʻA e foʻi kau tama pē ko ia. Ka ko e ʻū puleʻanga ē, ʻoku kaikai lalo ko e liberal democracy ko e hā mo e hā, ē? Nau nofo nautolu ʻenau meʻa ko ē ʻoku nau vivili ki ai fakapolitikale. ʻOku nofo mai kau tama ko ē hekeheka ʻi ʻolunga he puleʻanga kotoa pē mei ʻIulope, Pilitānia, ʻi ʻAmelika. ʻO talamai nautolu, ko e ʻai ko ē ke nau fakaongo ki ha puleʻanga, ʻoku nau sio hifo nautolu ki lalo ki he puleʻanga, ʻoku sio hake puleʻanga mei lalo ki ʻolunga. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ai e palopalema ʻi māmani. He ʻoku nau taki lele holo nautolu ʻū puleʻanga ko ē ʻoku nau ʻi ai. Ke fai honau loto, ke nau ʻalu ke maʻu kātoa ʻe Siua. Pea ko fē feituʻu ʻoku toe ʻoku ʻikai ke nau maʻu kātoa, ko Lūsia. Mo hono maka koloa, mo hono hā fua. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku nau fakahoko ai e tau ko eni. Ko e talu mei he ʻosi ʻa e tau ʻuluaki, mo e kamata ngāue ʻa māmani ia ki he ʻatamai ko eni, faʻahinga tui ko eni ko e hegemony ko ē. Ē? Hegemony. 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 Ko e pule pē ha tokotaha. Tokotaha. Ē? Ngāue ki ai, ʻoku hopo mai ʻAmelika he ʻosi e tau hono ua. ʻOku siosio holo ia, ʻo, ko e faingamālie. Ē? Manatuʻi Siua ko e tau toki ʻasi mai ia ʻo tau ʻatā mei he fakakolonia. Ko ia. Naʻe ʻikai kau ai ʻa ʻAmelika. Ē? Naʻe ʻasi ia ki loto ki he pule hau fakamāmani he ʻosi ʻa e tau. Ē? Pea ʻoku teʻeki ai ke mavahe ia mei ai Siua. ʻOku holi pē ke tau he taimi kotoa pē he ko ʻene moʻui ʻoku maʻu mei ai. Ē? Ko e palopalema lahi ia ʻoku hoko ʻi māmani. ʻO aʻu mai pē ki he lolotonga. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻoatu ai. ʻOku ʻikai ke ʻilo ko hotau feituʻu ʻo tautolu. He kakai. ʻA ʻetau nofo ʻi taha ko ē ki he ʻauha ʻa māmani, he ʻaho ki he ʻaho. Ki he ʻaho. ʻAho ki he ʻaho. He ʻoku ʻikai ke tala mai ha meʻa ia he ngaahi mītia ki he kakai. ʻOku nau loi pē nautolu mei he kamata ki heʻene ʻosi, mei he pongipongi ki he efiafi. Pea ʻe ʻilo leva ʻa e fakafalala ʻa e ngaahi kautaha mītia ki he paʻanga ko ē ʻa e puleʻanga. Ko e puleʻanga ʻoku nau fakapaʻanga ʻa e ngaahi kautaha mītia. Ko e hā e toe ʻuhinga ia ʻoku nau maʻu ai ha paʻanga mo nau kei mānava ai Siua ʻoku kiʻi fakaveiveiua e talanoa. Pea ʻoku lava leva hono lava pē ʻo fakatau e kakai ko ē. Ko e fakatau he kakai ko eni ko ē ʻoku ou tala atu ko ē. ʻOku ui ko e oligarchy. Oligarchy. Tau ui tautolu e oligarchy, ka ko hono hingoa totonu ʻona ko e top dog. Ko hono hingoa totonu. ʻOku nau pehē ʻi māmani pea ʻoku ʻalu lahi ko eni ko e foʻi ngāue pē ʻoku hala, ʻoku ngalo ia ʻe nautolu ko Lūsia. Ko e kau he mahafu ʻātomi lahi ʻa māmani. Ē? Pea, ka ko e meʻa ʻe taha ke fakamanatu Siua ke ʻilo ko e kakai. Ko ʻAmelika ko e taʻu pē eni ʻe 200 tupu. Ko ia? Ko ia. 200 tupu, ʻio. ʻOku hangahanga ia mo e ongo fonua, kuo laui afe taʻu. Pea ko e anga pē ia faʻahinga fehangahangai ko ia Siua. He ʻikai ke lava he 200 ia ʻo fakafepaki pea mo e 2000. Taha ke fakamanatu Siua. Hala ia he sika mo e laukonga. ʻIkai ke toe loi. Ka ko e pehē, ʻe te lava fēfē ke tauʻi ha fonua ke foʻi, ke veteki, ka tau tili heʻene maka koloa mo ʻene lolo mo ʻene meʻa. ʻOku lolotonga tangutu ia mo e mahafu māsila, ko e mahafu ʻātomi, ʻoku sio he faʻahinga ʻatamai ko e kakai ko eni. ʻOku ʻi ai e fuʻu irrational lahi ia. Mo e taʻefakalōsika ki he anga ʻenau fakakaukau, ka ʻoku toho atu ʻa māmani he ʻaho ni. Ke ʻalu ki ai. Kapau te u sio ko e konga fakakaukau ko eni. Toʻo mai ʻa Pilitānia mei ʻIulope. Ē? ʻOsi ko e hū ʻa Pilitānia ki ʻIulope, pea toe ala atu ia toʻo mai he taʻu ʻe ua kuo ʻosi. Ka ko e toʻo mai mei ʻIulope ka nau laikiʻi ʻe nautolu ʻekonōmika ʻIulope he ʻalu ʻa Siamane ia mo Falanisē mo meʻa ke tuʻunga māʻolunga ʻaupito ʻi he ngāue fakatekinolosia. Pea nau laiki ʻe nautolu ia he taimi ni, kae ʻatā maʻa Pilitānia. Ē? ʻAi, ʻaupito, no. Pilitānia mei ʻIulope. ʻOku ʻikai ke kau ʻa Pilitānia hono laiki ko eni ʻa ʻIulope. Mona. ʻO toko. Ke ʻoua te nau toe maʻu ʻa e ivi mo e lolo maʻamaʻa, kasa mo e lolo maʻamaʻa ke nau ʻino. Ka kuo fuoloa taʻu mai, kuo lava taʻu ia 40, 50, ko hono ngāue ʻo e ngaahi fonua ʻIulope, ʻAositelēlia, Nuʻusila, ko e kolonia ʻo ʻAmelika. Ko e faʻahinga foki kolonia foʻou eni ia. Ko e lea pē tokotaha pea ʻikai ke toe lava ko e lea, ko e meʻa pē ʻoku ʻasi mai. Ko e pehē mai pē tokotaha ko ia, saini ange he fuʻu contract ko ē ke 300 piliona ko e uike ʻa e haʻo vaka uku. Ē? Taʻu ʻe 40 ʻa e polokalama. AUKUS. ʻOsi ʻenau laiki ʻa ʻIulope. Pea ʻikai ke toe lava laiki ʻa ʻIulope he ʻikai ke ʻosi tō lalo. Kuo nau hanga mai eni ki heni. Ē? Ki he tafaʻaki ko ē. Ke tānaki e paʻanga ki ua. Ko e meʻa pē ʻoku hoko. Fakatau ha vaka uku. Pehē mai, ʻoku ʻikai ke taha ʻo leʻo. Ē? Ke pehē naʻa tau fanongo ʻoku tipeitiʻi ʻa ʻAositelēlia. ʻIkai, tau ʻā hake pē he pongipongi, kuo komiti e fonua ē ke contract ʻo 300 piliona. Piliona. Ē? Manatuʻi ko Falanisē ia naʻe contract vaka uku mo ʻAositelēlia. Hū mai nautolu ʻa Falanisē ʻo tuku he tafaʻaki. Ka nau hū mai nautolu ʻa Falanisē, ʻAmelika mo Pilitānia. Ē, Siua, ko e anga ia ʻo ta ko e tefitoʻi palopalema ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku fuʻu lahi ʻenau paʻanga ki he ngaahi puleʻanga. Pea ʻoku nau lava nautolu ʻo fai tuʻutuʻuni mo nau ngāueʻaki e ivi fakameʻatau ha fonua ke fakahoko ʻaki ʻa e polokalama ko ē ʻenau ʻasenita. ʻE hā ʻena faʻahinga ʻasenita ʻoku nau fakakaukauʻi ki māmani ke toe maʻu ange hono puleʻi, hono ivi fakapaʻanga ke nau ʻai. Ka ko e palopalema leva hono tolu, Siua, ʻoku kamata ke nau ʻā ka ʻi he ʻikai lava. Naʻa nau ʻosi pehē pē nautolu ia ko e foʻi hala ia ʻoku papa. Papa, ē? Hangē ko e faʻu ko ē naʻe fuli tālaki, naʻe kakano. ʻO atu nautolu ia, ka ko e anga ko ē ʻo e fonu, ka ko e fuoloa teuteu ʻa Lūsia. Naʻa ʻosi ʻilo nautolu naʻe hoko. Ē? ʻOsi ʻilo nautolu he taʻu ʻe 10 tupu kuo ʻosi ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai. Pea nofo e ngaahi fonua ko ē he lau mo e hā, kau faiongoongo he mahafu mo e hā mo e hā. Kae fakalongolongo pē ʻa Lūsia ē mo teitei he hā. Pea ko e haʻu ko eni ʻa e fehangahangai ko eni. ʻOku ʻikai ke tau fanongo tautolu he Uēsite kuo tala mai kuo ʻosi e mahafu. Mālie. ʻIkai ke tau fanongo tautolu ha faʻahinga tau ʻoku nau kau ai. Kuo tala mai he kau tau ia ko ia, ʻoku ʻikai ke toe lava, ʻoku ʻikai ke ha mahafu ke nau tau. Ko e meʻa pē ʻoku hoko ke nau fetukutuku fehola. Ē? ʻOku toe fakatuʻutāmaki ange Siua ʻa e meʻa ko ia he ko e, ʻoku nau fakalotoʻi nautolu ia taki e kiʻi fonua ko eni ke lea tau pē ki he tangata fakaʻosi. Pea ke sio he ongo commentator lahi fakapaki ki he tau ko eni. Ko e ongo tama eni ʻa tau hono ʻave ki Lūsia ʻa e tama ʻe taha, Scott Rickard, ē? Ke fakamāʻopoʻopo ʻene mahafu ʻātomi he ʻosi ʻa e veteki ko ē ʻo Soviet Union. Ē? Ka naʻe nau ka ko e ongo tama, ko e tama eni ʻoku kaila mai, ʻofa mai, ē? He naʻe sio ia he mahafu ʻi Lūsia. Ē? mo kau hono fakamāʻopoʻopo ke fetuku he naʻe ʻi ai e konga naʻe movete holo. Pea ʻi ai e konga naʻe inflame, pea naʻe tuʻuʻanga mahafu ʻātomi ʻa e tui. Pea ko e kau ʻAmelika naʻa nau tokoni hono fetukutuku fakafoki e mahafu ʻātomi ko e inflame ki Lūsia. Ē? ʻO kau ai e tama ko eni. Pea ʻoku kole mai ki he Uēsite ʻo fakamai. ʻOua te mou maʻu hala, ka ko e kau politiki foki. Ko ia. ʻOsi faʻo ia e kato mui ko ē ʻo e kau tuʻi ʻolika. Ē? Pea ʻoku fakaʻohovale e Siua ai. He ko e alea melino ʻene fiha. ʻOku ʻikai ke nau loto nautolu. ʻOku teʻeki ai ha taimi ʻe Siua haʻu ha taki ha fonua. ʻO hangē ko e Chancellor motuʻa ʻo Siamane. ʻA Mako, ē? Chancellor. ʻO haʻu ʻo tala mai, naʻe fakamoʻoni pē ʻa Siamane ia he talite ko ē ʻa Lūsia mo Ukraine, ʻo poupou ki ai, ke maʻu ʻe Ukraine ha taimi ke fakamahafu ʻo teuteu ki he tau. Teʻeki ai ha meʻa pehē hoko ʻi māmani. Kuo haʻu ʻo lea. Pea ko ʻene ʻosi ko ia ko e tau sio ko ē ki he talanoa, ko Pitini pē ʻoku kei fakapotopoto ʻene talanoa he kau tato māmani. Pea mo Pitini, ʻe take ki ai. Kotoa ia ko e nau talanoa pē ki he tau, ka te nau mālohi he tau, ko e vakai ko e ʻauha ʻi he fonua. Ka nau kei tala ki he kakai te nau mālohi. Ka ko e anga ia tuʻu ʻa māmani ʻa Siua ka fakaloloma. ʻIkai ke tau saiʻia tautolu he tau. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki ha tau, ʻoku lahi e ngaahi lēvolo ʻoku tau talanoa. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ʻoku tau sio ki ai. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe hoko ai. Ko e hisitōlia ko ē ʻo e vahefonua ko ia ʻoku ka hoko ai. Ka kuo pau ke tau ʻefi e toko tolu, ʻa e foʻi lēvolo ʻe tolu sio. Ka tau lava ke maau ʻo sio ka hoko. Ko e meʻa ko eni ʻoku hoko ko e tā mai pē ke tau nofo he lēvolo ʻe taha ko e hū e fonua ko ē ki he fonua ko ē pea nau tauʻatāina ia. Ē? Ko e lēvolo pē ʻe taha. Ko e nofo ko ē ʻi lalo. Ko e hā hono hisitōlia e feituʻu ko eni. Ko e kau Lūsia tokolahi ʻoku nofo. Ē? Ko hono fakahisitōlia ʻona ia ko e feituʻu eni ia. Liuliunga taimi hono puleʻi ʻa Lūsia. Ē? ʻA e fakahisitōlia. Ka heʻikai ke ʻohake. Ko e holi e kau meʻa ia ke tau sio pē ki he foʻi fungavaka pē taha pea fai ai ʻetau fakapā. Ka hili ko ia ko e tau ko eni, ko e talu hono uki mai ʻona mo teuteu ʻi he 2008. Ko e katonga meʻa naʻe hoko he 2020 pe 2021. Ko e talu hono fakatoka mai ʻona he Uēsite he kakai ko eni, ʻolika. ʻI he 2008. Mālie ē Kaifahina, ʻoku ou tui ko e ngaahi fakakaukau eni ʻe lahi eni, ʻoku ke hanga ʻo vahevahe mai, ta haʻu pē eni pea mei he fakakaukau ʻo e ʻolikaki, pea ʻoku ou vakai atu hoʻo talanoa mo e meʻa kuo aʻu ki ai ʻa māmani, ʻoku toe moʻui mai pē ʻū fakakaukau ia naʻe sio ki ai ʻa Palato mo ʻAlisitōtolo mo meʻa ki he anga ʻa e māfiunga ʻa e mafai pule, ʻoku ʻi ai pē ʻa e foʻi kupu pehē ni foki ia naʻa na talanoa ki ai ʻa e ʻolikaki, ko e faʻahinga pē ʻoku maʻu meʻa. Ē, ʻoku ʻikai ko e foʻi puleʻanga pē ʻo e kau maʻu meʻa. Ka ko ʻeku meʻa ʻoku ou mālieʻia ai hoʻo talanoa mo hoʻo hanga huluʻi mai. He ʻoku ta nofo atu foki he kaveinga e temokalati. Ka ʻoku ke toe hanga ʻo talanoaʻi mai e temokalati. Ko e ngaahi founga pule ia ʻoku tau talanoa ki ai, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū ʻelemēniti fakatemokalati, ē? Ka ʻoku ʻalu foki e talanoa ʻa e mītia mo e talanoa ʻo e onopooni, ko e talanoa ko e temokalati ē, ko e kominiusi ē, ko e puleʻanga fakatuʻi ē. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito hoʻo talanoa, ko e temokalati ko e ʻū fakakaukau ʻoku malava ke ʻasi mai pē ia ʻi ha faʻahinga founga pule, ē? Pea ko e founga pule ia, ko e lepupelika, ko e puleʻanga fakatuʻi, ko e kominiusi. Ka ko ʻeku haʻu ki he konga fakaʻosi ʻo e talanoa, ʻoku mahino mai pē ʻoku tonu ʻeku fakatokangaʻi ʻe Kaifahina ko e tefitoʻi meʻa ia ʻoku hoko ʻi māmani, ko e kulupu ko eni ko e oligarchy, pea mo e anga hono veimauʻi ʻa e ngaahi mafai ʻo e kulupu ko eni ʻo fakafehoanaki ki he fakakaukau ko e tau. ʻI he tuʻa Uēsite, ʻoku hangē ko e foʻi meʻangāue ia, ē? Nau ngāueʻaki e oligarchy pe ko e kakai maʻu meʻa, ʻoku nau hekeheka ʻi ʻolunga he ngaahi puleʻanga. Pea ʻoku hangē ko e ngaahi palopalema ke veteki ʻaki e tau, ē? ʻA ia ko e fehangahangai ia he meʻa ko ē ʻoku ʻasi ko ē mei he tafaʻaki ko ē ʻa Siaina, pea ko Lūsia foki eni ʻoku nau fihia he meʻa ko ia, ʻoku nau fihia nautolu ia he fefaʻuhi mo ʻAmelika. Ka ʻoku ʻasi mai mahalo ko e meʻa ʻoku ʻasi mai kiate au mei hoʻo talanoa ʻoku mahuʻinga, kapau te ke toe talanoa mai pē ki ai, pe ko e tānaki pē ki ai, ko hono meʻangāueʻaki, ko e fakakaukau ʻo e hegemony, ʻa ia ke pule pē tokotaha, ko e fakakaukau e oligarchy ke pule pē tokosiʻi ka ko e kau maʻu meʻa. Ko e fakakaukau e hegemony ʻoku mālohi mai ko eni ko hono ʻai ʻa ʻAmelika, hangē ko e fakatātā. Ko e talanoa ko ē ki he poloseki ʻa AUKUS, pe ko e AUKUS. ʻA eni ʻa e vakauku. Foʻi fakakaukau ia, ko e foʻi fakakaukau pē ʻa e tokotaha. Ko Pilitānia mo ʻAositelēlia, ko ʻena fakahoko pē foʻi fakakaukau. Ko e toe talanoa mālie, hē? Mo ʻAmelika, ko e foʻi tokotaha. ʻIo, ka ko ʻena fakahoko foki foʻi fakakaukau ʻa ʻAmelika, ʻa Pilitānia mo ʻAositelēlia, hē? Ka ko e meʻa foki hangē ko e talanoa mo e meʻa ʻoku ʻasi mai. Ka ko e meʻa ʻoku toe mālie, naʻa mālie ʻa e talanoa ʻanenai. Ki he foʻi tukuange mai ko ē ke unuhi mai ko ē ʻa Pilitānia ko ē mei ʻIulope. Tā ko ē kuo ʻosi maau atu e ʻū meʻa ko eni ke fai he ʻaho ni. Ka ʻomai ʻa Pilitānia ke mavahe mai ia, ke ʻomai pē ia ke nau tuʻu tōtolu ko e ngaahi fonua ia ko ē ʻo e Anglo-Saxon, ē? Ka ʻoku mālie ʻa e ngaahi veimau ia ko ia pea ʻoku toki hanga leva ʻAmelika ia ʻo faʻifaʻiteliha noa ia pē ʻIulope kuo ʻosi mavahe mai Pilitānia, ē? Ka ʻoku ou fakafoki atu pē ke ke toe talatalanoa mai pē ai he ʻoku mahuʻinga pē neongo e tuʻu ʻeta kaveinga temokalati ka ko e ʻū meʻa ni nau felālāveʻi fekaukauʻaki kotoa pē. Ka ke toe hoko atu pē ʻo kau ke ʻi toe lahi pē ʻeta taimi. ʻIo, ʻio, he ko e uho foki e meʻa ia ko eni. Ko e fuʻu mīsini, loki mīsini ko e temokalati. Ē? Ko hono loki mīsini ko e capitalism. Ē? Pea ko e meʻa eni ʻoku aʻu ki ai ʻa e feʻauhi ki he maʻu kātoa. ʻOku tau vivili mai ki ai mei Tonga ke tau siʻi ʻalu muʻa. Ē? Ki he feʻauhi ki he maʻu kātoa. Ka he ʻikai ke, ʻe ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ʻene paʻanga, he ʻikai ke poʻulia ia ko e maʻu kātoa. Ē? Ko e meʻa leva ʻoku hā mai ki he ʻaho ni, ʻoku matala mai ko hono nunuʻa fakaʻekonōmika, ē? ʻE Siua. Pea ʻoku hanga he tau ko eni ʻo ʻohake ʻa e meʻa naʻe ʻikai ke tau fakakaukau tautolu ke fakahoko, ē? ʻI he ngāue fakapaʻanga ko ē. ʻOku fakalea he kakai ako mo ia, ko hono weaponize e dollar. Ē? Ko e ʻai ko e meʻangāue fakamahafu tau. Ē? Pea ko hono natula e ngāueʻaki e meʻangāue ko eni. Ko e fuʻu sisitemi ko ē ʻa Uēsite. Ko e ʻuluaki, naʻe felotoi e ngaahi kautaha koloa māmani ha tautau tefito ki he lolo. Ka ʻi ai haʻanau fakatau lolo te nau ngāueʻaki e tola ʻAmelika. Fakatau lolo kotoa pē ʻi māmani ʻoku ngāueʻaki e tola ʻAmelika. Pea ko e ivi lahi ʻaupito, ʻaupito ʻoku maʻu he paʻanga ko ia, ē? Ko e meʻa ko ē hono ua, ko e 1971, ne hanga ai ʻe Nixon ko e paʻanga ko ē ʻa māmani naʻe ʻai pē ʻo maluʻi ʻaki e koula. Ē? Ko ʻetau paʻanga naʻe fakahū ʻi Pilitānia, naʻe fakahū pē ʻi Pilitānia. Pilitānia mo ʻetau koula ke ne maluʻi ʻetau paʻanga. Ē? 1971, kuo toʻo leva ʻe ʻAmelika ia ʻa e tola mei he maluʻi ʻa e koula. Kae ʻalu ia ʻo tuʻu ko e laʻi pepa pē ʻo hilifaki pē. Ko e hā e meʻa ʻoku hilifaki ai? ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia. Ko e felotoi pē. Ē? ʻIkai ke toe ha koloa ia ke hilifaki ai. Ko e foʻi felotoi pē, ke u ngāue atu hoʻo silini ki hono fakatau e lolo pea ʻosi. Ē? ʻOku hoko leva ʻena, ko e fakakaukau ko eni ke toʻo ʻa ʻIulope mei he lolo maʻamaʻa ʻa Lūsia mo ʻene kasa. Ko e fakakaukau ko ia naʻe toki folahi fakahangatonu mai ʻe he fefine ko ē naʻe ngāue mo ʻOpama ko Condoleezza Rice. Ē? ʻO ne folahi mai e foʻi fakakaukau ke toʻo ʻa ʻIulope mei heʻenau fakafalala mei he kasa ko ē mo e lolo ʻa Siaina. Ka ko e meʻa eni ʻoku ʻalu ki ai he taimi ni. Ko e meʻa ē ko e fakamatala ē ko Siu, ko ʻene lea ʻana ʻi he 2013. Ē? He ʻoku lolotonga shareholder ē pea talēkita he fuʻu kautaha lolo lahi ʻa ʻAmelika he taimi ko ia. Ē? Ko Siu eni ki he ngāue ʻa e kau ʻolikaki. ʻAlu leva nautolu mo ʻenau foʻi polokalama, mo ʻenau foʻi ʻasenita, ke fakahoko ē. ʻO toki fakahoko ia he taʻu ni. Ka ko e meʻa naʻe fakatoka mei he 2013. Ē? Ka ko e ʻuhinga ia e tau, he ko hono ʻuhinga he ʻikai ke lava ʻenau puleʻi e lolo ko ē mo e meʻa koloa ʻi Ukraine, ʻo kapau ʻe kei ngāue ʻa Ukraine mo Lūsia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e Siu ko e kiʻi fakalea pē, ʻoku ʻi ai e kau finemātuʻa, ʻoku nau movete holo ʻo fakatupu e moveuveu ʻo māmani he ʻaho ni, ē? ʻOku ʻi ai e finemotuʻa ʻe taha ko ia naʻa ne fakanofo ko ē ʻo fakahoko liukava ko ē ʻi Ukraine, ʻo toʻo honau taki ko ē naʻe fili he fonua. Ē? ʻOku toe ʻi ai mo e finemotuʻa ʻe taha ʻi ʻAmelika, ko e sekelitali ki he Treasury mahalo. Ka ʻoku ou ʻohovale he ʻasi mai e kakai ko eni ko e kakai fefine. Ē? Ē ko ia ai ʻa e fefine naʻe ʻalu ki Tonga lea ai ko e poupou ki he hā ko e ʻātakai mo e hā fua mo e hā fua, ē? ʻA e fefine ko ē. Mei ʻAmelika he teu ko e lau ko ē ke fokotuʻu honau embassy ʻi Tonga, ē? ʻIo. Loi pē ia mei he kamata ke ne ʻosi ʻo pea ʻosi pea haʻu. Ē? ʻAlu atu ia ʻo lea ʻo komiti ki he ngāue ʻātakai. Ka hili ko ia, ʻoku ʻikai kau ʻa ʻAmelika ha foʻi aleapau ʻa māmani ki he ʻātakai. Ko e finemātuʻa, ko e finemātuʻa ko eni ʻoku fiemaʻu ke kiʻi fakatonutonu, ʻoku ou sio ko e foʻi meʻa fakamāmani lahi ʻa e hū ʻa e finemātuʻa he taimi ni ke nau hanga fokotuʻutuʻu ʻa e foʻi māmani mo e society. Pea ʻoku ou sio ʻoku toe lahilahi mai mo e meʻa ko ia ʻi Tonga, ē? Ē ko e tau politiki foki ʻa tautolu ia he taimi ni he ta haʻu ko ē ki Tonga ki he talanoa temokalati. ʻOku take over ʻe he finemātuʻa, ē? Ko e culture ia ʻoku ʻalu ki ai māmani, ko hono take over he kakai fefine, ʻo fokotuʻutuʻu e meʻa ʻo toe kovi ange ia heʻene fokotuʻutuʻu e kakai tangata. Ko e faʻahinga ʻalu ko ē ki he gender equality, ē? Ko e meʻa foki ko e ʻai ke faitatau mo e tatau. Tau ʻalu foki ki he fili, ē? Ki he universal suffrage, fili ke hā, fakafofonga ke hā, talanoa ke. ʻO fili e kakai ia pea toutou tō. Neongo ʻoku nau tokolahi, ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu fakatahataha ki ha fili. Ē? Pea ʻosi leva pea fakahū mai leva foʻi fakakaukau ia. Fēfē ke ʻoange ha foʻi kuota ia Fale Alea, ʻa e ngaahi foʻi lakanga pē Fale Alea. Ko e foʻi fili pē ia maʻa e kakai fefine. Ka ko e meʻa Ko e meʻa ē, Kaifahina, ʻoku ou manatu au ia ki heʻetau politiki motuʻa. ʻA e ʻuhinga ko ē naʻe ʻikai ke hanga ai ʻetau sivilaise ʻo ʻai e kakai fefine ke nau ʻo kau he politiki. Ē? Kae ʻoange he tau māʻolunga ko ē ʻatamai ko ē ʻetau fanga kui mo e kau Loʻau. ʻAnge faʻahinga fakalāngilangi ia ki he houʻeiki fafine. Ko e pē ngaahi meʻa ʻoku nau ō mai nautolu ʻo fakaʻeiʻeiki ai. Ka ʻoku ʻikai ke nau ō mai nautolu ia ki he politiki he ko e foʻi fepaki ia ko ia ʻoku ʻikai ke faʻa malava ʻe nautolu ke nau hanga mapuleʻi lelei. He ko e, ʻa eni ʻoku tau sio ai ko ē ʻaho ni, ē, pea ʻoku ʻalu foki ai ʻetau politiki ʻi Tonga mo e vakai ko eni ki heʻetau talanoa temokalati ko ē. Ko e temokalati ia ko ē he taimi ni ʻoku ou fakatokangaʻi foki au ia ʻi heʻetau tuʻu ko ē ʻi Tonga he ʻaho ni ko e temokalati ʻa e kakai fefine, ʻa e finemātuʻa, ē. Pea ʻoku nau puleʻi ʻe nautolu e talanoa mo e tau lau mo e fakamaau lau pea ko e meʻa ʻoku kovi ʻaki, he ʻoku toe kau atu mo e mātuʻa tangata ia ki he temokalati ko eni ʻa e finemātuʻa, ki he tau lau. ʻE Kaifahina, ko e ʻuhinga ko e ta taimi, ke ke fai mai muʻa haʻo toe huluʻi mai ʻoku ou taki mai ke ta haʻu ki Tonga, ko e ʻuhinga ko e fakakaukau e temokalati ʻo hanga huluʻi fakalūkufua mai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia pea mo ʻene fekauʻaki ko e mahino mai eni ia ko e konga ia temokalati ʻe pipiki pē mo e capitalism mo e paʻanga for life, ē? Ka ke hanga muʻa ʻo sio mai ke, ki update mai meʻa kuo aʻu ki ai ʻetau temokalati he ʻaho ni ʻi Tonga, ko e anga pē ʻeku tukuhua ʻaku ia kuo ʻalu ʻetau temokalati, ko e temokalati ʻa e finemātuʻa, ko e tau lau pē mo e fakamaau lau. Kae fai mai muʻa haʻo vakai kae, ko e ʻuhinga ʻeku toe ta miniti ʻe 5, mālō. Ko ʻetau talanoa ko Siua ko e meʻa ē ko ʻuhinga ki ai. Meʻa ngaahi meʻa ia he temokalati. ʻOku fakaangatangata hono fakahoko. Pea ʻoku totonu ke tau sio lelei pe ʻoku ʻasi ʻi ha fonua pe ʻikai, ʻi hono taufatuʻamotuʻa. Ko e foʻi meʻa ko ē ko e separation of powers. Naʻa tau ʻosi ngāue, naʻe ngāue lelei ʻaki ia ʻe Tonga. Separation of powers. Naʻe tuku e ngafa ko ē hono ngāue e fonua. ʻAle. Kakai tangata fakangāue. Ka ko e discipline ʻa e mapule ia he fonua, ko e fatongia ia ʻo e fefine. Popo, mālie. Ka ko e foʻi meʻa ia. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha fonua ia ʻe langa taʻe maʻu e discipline. Mālie. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo he kakai fefine ia e mahuʻinga. Ko e foʻi meʻa ko e separation of power. Ē, ko e separation of power. Ko e ke toe, ʻio. Ngāueʻi fakaʻulungaanga e fonua. Mālie. Ngāueʻi fakangāue he kakai tangata, ka na lava feohi ki he fonua fakataha. Ē, ko e tau sio pē, ko e hā leva ko e palopalema ʻoku ʻasi lahi mai he taimi. Ko e toʻutupu. Ē? He ko e ʻuhinga ko e sio kehe ʻa e fefine ia. Mei he fatongia tefito naʻe fakahoko mai. ʻOku ʻi ai ʻetau meʻa ki ai ko ʻolunga he kaliloa. Ko hono akonakiʻi mo hono mahuʻingaʻi ʻa e fānau mo e toʻutupu hako fonua ki he kahaʻu. Ke lava nau mapuleʻi ʻenau fiemaʻu mo e ngaahi meʻa pehē, mo e anga e moʻui ko ia, ke veitokaiʻaki. Ko e fatongia ia ʻo e fefine ʻi he sōsaieti. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau tō lalo ai ʻe Huʻakau, ʻe Palōfesa Huʻakau. Ko e ʻuhinga ko e mavahe ko ē ʻo e ʻeiki fafine mei he discipline, mei he akonaki, ki hono mapuleʻi ʻa e ʻulungaanga e fonua. Ē? ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku mei he ʻoku kiʻi hū nounou atu pē ko eni ʻe mahino mai mei hoʻo talanoa ʻa e mavahe ʻa e kakai fefine, ʻoku ʻikai ke toe fuʻu fakamamafa kakai fefine ia he akonakiʻi, he mafeinga ke fai e ngaahi meʻa ki he ngaahi faaʻi kavei koula ʻo e mapuleʻi, ʻo e akonaki e moʻui ʻa e fāmili mo e meʻa, nau femoʻuekina he talanoa politiki. ʻE moʻoni foki e talanoa ko ē ʻa, ko e, ʻio, e talanoa ko ē ʻa, ko ʻene filōsefa ʻItali, he Renaissance, ʻa Machiavelli. Ē? ʻE moʻoni foki Makiaveli ia ko e politiki ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fekauʻaki ia mo e mōlale. Ka ʻoku ʻasi mai he mavahe ko eni e kakai fefine ʻo politiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane fekauʻaki ia mo e fai ʻulungaanga. Tō lalo ʻulungaanga mo e meʻa kotoa. Fakafoki atu ē Kaifaʻaina. ʻIo, ka tau sio pē tautolu ki ʻUa, ʻoku pehē, ko e fakakaukau ko eni ʻomai, people center in front, ē? ʻOku ʻi ai e meʻa ke tau ngāueʻaki ki ai, ʻoku sai pē ia, pea faingamālie ki he kakai fefine ke nau tokoni ke fakalele fonua, ē? ʻA e kuonga ē ko eni, ē? Kae feingaʻi ke fakamahuʻingaʻi. Mālie. Hotau fatunga motuʻa. Pea mo e māvahevahe ʻa e fatongia. Ē? ʻIo. Kapau te nau nofo pē nautolu tau toe sio lelei ki ai, ko e foʻi meʻa ia. Te ne tali ʻe ia ʻa e fakamāvahevahe fatongia ka ʻi he fōtunga fakatonga. Mālie. Ka toki tānaki mai pē ki ai he ʻali ʻa e kuonga ke lava tokoni ke ngāue mo e meʻa ko ē ke tau fakaʻaongaʻi e katoa e meʻa ko ē. Ka nau toe foki ʻo sioʻi pe ko e hā hano pulihi he taimi ni. Ē? Ke kei maʻu ʻa honau fatongia ko ē, ke tō ʻa e meʻa ko e moʻui mapuleʻia ʻi hotau fonua. ʻA ia hangē naʻa ku fokotuʻu ʻe au ki muʻa. Fēfē kapau ʻoku ʻi ai haʻo fānau ka toki haʻu ko e 10 ke ngāue. Ko ia. ʻOsi ho fatongia ʻi ʻapi mo. Kae ʻoua te ke tau fetuli mai ko ē he 8, ke ko e Mona. Mo kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau fānau. Ē? ʻIo. Haʻu e kakai ia ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau fānau. Close the door. Ka toki haʻu leva, ʻe lava ke ʻo fakakaukauʻi hano fōtunga. Ke kei lava ʻa e fatongia naʻe tauhi ʻaki hotau sōsaieti mei muʻa naʻe maau. ʻE lava ke ʻo fai ʻi he māmani ko ē ʻo e ʻaho ni. Mālie. Kapau te nau toki ō mai nautolu ʻo ngāue he 11, ka nau toki tuku. Ka nau fau, ka nau houa pē ʻenau ngāue. Ka nau tuli he 3, ke ō ʻo tali ʻenau fānau mei he ako mo e hā fua, mo e hā fua. ʻE lava pē ia ʻo fakafaikehekeheʻi. Ka ko e meʻa siʻi ʻoku totonu ke tau fakakaukau. Ka Mālie. Ke tau fuʻu ʻalu pāpapua ki he faʻahinga fakakaukau ʻo e temokalati. He ko e meʻa ʻe hoko te tau palopalema. Mo e human rights. Tau fai poʻo ē. ʻA e foʻi palopalema ko ē, ʻoku toe lahi ange palopalema ko ē ʻe toe tupu hake mei ai. Ē? Ko e fakatātā pē siʻi ua, naʻe fakaafeʻi mai au, naʻe fai e kiʻi fakataha ʻa e World Bank, ē? ʻI he University of Sydney, pea fakaafeʻi mai au, ko e lango kau, he kau lea, ē? Talanoa, ko e talanoa eni, ko e mai mei ʻIulope, ko e talanoa eni ki he human rights. Ē? Pea u ʻalu atu au ki ai, pea ʻosi e ʻai ngaahi lea ai, pea u ʻalu atu au lea, ko e meʻa pē ʻoku ou fie ʻoatu ʻe au. Ke mou sio ki he faikehekehe. ʻOku mou talanoa moutolu ki he right ʻoku tufa ki he taha kotoa. Ē? Ko homau fonua mautolu naʻe ʻikai ke tufa ki he. ʻOku mahino pē hoʻo natural right ʻe au ke te moʻui, sai pē. Ka ko e right ia ʻamautolu naʻe ngāueʻi ia. Ē? Fakafatongia. Ngāueʻi ia naʻa ke earn ʻe koe ho right. ʻI ho fāmili, ngāueʻi ho kolo, ngāueʻi ho fonua. Mālie. Ngāueʻi he siasi, ngaahi kulupu. Naʻe ngāueʻi. Heʻikai ke ke ʻakaʻaka maka holo pē, ko e ka ʻohovale pē, kuo filipaki atu e fuʻu totonu ē. ʻE kapau te ke ʻakaʻaka maka holo pē ko. Heʻikai ke maʻu ha totonu ke ke ʻalu ʻo longoaʻa ha fakataha ʻa e kolo. Kapau ʻoku ʻikai ke ke fai ha kiʻi meʻa ngoue pe ko e hā ʻo takangaʻi ho fāmili. Ē? Hono ʻosi ia mau mātuku ia siʻi. Ē? ʻA ia ko e toe hanga ʻo fakafoki mai ʻe Palōfesa Kaifahina e talanoa ki he fatongia, pea mo e vahevahe fatongia ʻa tangata mo fafine, ē? Pea ʻoku ou mālieʻia ai he talanoa naʻa ke fai ʻanenai ko e totonu, ko e tau hanga ʻo fakavetevete atu e totonu ia ʻoku haʻu pē ia ki he fakakulupu, fakakautaha, fakafonua, ē? Pea ko e meʻa ia naʻe ʻosi fakatokangaʻi ia ʻe tautolu, naʻa ke hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e aofangatuku ia ʻeta talanoa ʻe Kaifahina ko e ʻū poini mahuʻinga ko eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ko e toe fakamanatu mai hangē ko e fatongia ʻo e houʻeiki fafine. Naʻa ʻoku heva ʻa e fakamamafa ia ʻo ʻalu ia ki he ngaahi malaʻe kehe. Kuo femoʻuekina ʻa e ngaahi faʻē ia mo e finemātuʻa mo e kakai fefine. Fakafekiki politiki, kae siʻi tuenoa e fānau ia mo e moʻui fakaʻapi. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku nau hanga puleʻi lelei taha ʻa e fakaʻulungaanga. Ē? Pea ko e tupunga foki, ʻio, tupunga foki heʻikai ke nau ʻilo, heʻikai ke nau lava nautolu ʻo fakaʻulungaanga e fonua he politiki, he ʻoku ʻikai ko honau faʻunga ia. Ē, pea hangē ko e talanoa ʻa Makiaveli. Te haʻu kita ke ʻai fakamōlale he politiki, ko e foʻi talanoa lōloa ia ʻoku ʻikai ke na fetaulaki naua ia ai. Ka te u fakafoki atu ʻe Kaifahina ke, ko e anga pē ʻeku tānaki atu ʻaku ia ki he ʻū poini mahuʻinga naʻa ke ʻomai ka ke fai mai muʻa ha fakamāʻopoʻopo ki heʻeta polokalama ka ta tatau ai. Mālō. Ē, ka ko e meʻa ko ē ʻoku fiu ke ta fakamāʻopoʻopo atu. Ko e tuʻu ko ē ʻa māmani he ʻaho ni ʻuluaki. Ē, kapau ʻe havala e kakai ʻi Uēsite mo hono kau taki, ʻa hono kau taki Uēsite mo honau kau ʻolipaʻi. Ke nau go for broke, ē? Ke nau teke ai pē ke fai ha tau. ʻAtomi pe ko e hā ha faʻahinga meʻa. Tau ʻilo pē tautolu hono nunuʻaki ia. Ko e meʻa ko ē fakapaʻanga, ʻosi mavahe ʻa e vaeua ia māmani ʻoku ʻikai ke nau toe ngāueʻaki e tola, ko e ʻuhinga pē ke ngāueʻaki ʻe ʻAmelika ia ʻenau hoko ko e reserve currency ko ē ʻa māmani, tupu mei he petrotola, meʻa ko ē ko e petrotola. Ke ʻai ʻo tautea ʻaki e ngaahi fonua. Ē? Kapau te ke fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke nau loto ki ai, ko ʻenau puke ʻenau tolu ko e koloa ko e fakahū ʻe vete. Pe ko e paʻanga ʻe lau ki, pea nau fai ʻenautolu maʻu ʻenau paʻanga ʻenautolu ʻe lau piliona he taʻu. Ko hono freeze e ngaahi asset e ngaahi fonua. Pea kau leva meʻa ko hono fuofua ngāue ʻasi mai eni ki muʻa. Hono weaponize e tola. Pea ʻalu e ngaahi fonua ʻo react ki ai. Ko e meimei peseti ʻe 85 ʻo e ngaahi tokolahi ʻo māmani, ʻoku ʻi he ngaahi fonua ia ko ē ʻoku ʻikai ke nau toe ngāueʻaki e paʻanga tola. Pea tau tuʻunuku leva ki he holo ʻa e paʻanga ʻAmelika ki lalo. Ka ʻoku ou mahaloʻi au te ne push ʻe ia e ngaahi paʻanga e ngaahi fonua kehe ke kapikapi ʻaki ʻene paʻanga he meʻa ko eni ʻoku fai ke ʻilo ʻe ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu e ngaahi fonua Uēsite ke fakafoki ʻa hono puleʻanga ke pule ʻi he fonua. ʻOku ʻikai ko e tau tuʻumālie, ʻoku ʻomai ko ē ʻe he capitalism. Moʻoni ʻaupito. Ko e meʻa ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ia ʻa e, ʻoku ivi lahi pē ngaahi fonua ʻi he fakalelei. Kapau, ko e fakafuofua ko ē kakai ko ē economist ʻo māmani, kapau ʻe tapoʻi ʻa e ngaahi fonua Uēsite mei he hala ko eni ʻoku nau luelue atu ai ki he vaitō lahi ko eni ʻoku, ʻe maʻu ʻe ʻikai toe siʻi he taʻu ʻe tolu siua. Ko e taʻu ni, taʻu foʻou, 2005. ʻE toki matamata ke tau sio ki ai ʻi he tō lalo ko eni. Ka teʻeki ai ko ʻoku tau kei misi pē tautolu he taimi ni ka teʻeki ke aʻu mai nafa ʻi he konga ki mui ʻo e taʻu ni. Ka ko e fakatokanga atu pē ko hotau kakai, ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku ke maʻu ko ē. hoko mai ʻo pikipiki ki ai, ke ngaahi hoʻo moʻui ke malu ʻi he tuʻu ʻa e ngaahi fonua ko eni. Pehē mo ʻAositelēlia Sino, ʻInuʻisila. Ka tau ofi ʻaupito tautolu ki Siaina, ka tau ke tui e uesia pē. Ko e meʻa pē ke ʻoua ʻe fai ke tau, ʻoua ʻe ke tau hoko ko e kolonia ʻo ʻAmelika. He ʻoku na fakatoutatau pē ʻAmelika mo Pilitānia he ngaahi ʻasenita ko eni ʻa e fakatuʻumālie. Ka tau sio pē Siua he vave pē he lau uike pē mo lau māhina. ʻA e ikuʻanga ko ē ʻo tau feohi mo ia he moʻui fakamāmani. Mālō ʻaupito, Palōfesa ʻInoke Fotu, ʻa e fakahoko ʻa e polokalama ʻi he ʻaho ni, efiafi ni, pea ʻoku fakafiefia ko e foki mai ʻa ʻeta polokalama Loʻau mo Māmani, pea hokohoko atu ai pē ko e uike kahaʻu ʻeta polokalama ʻi he polokalama ko ia ʻo e ngaahi vavanga foʻou, pe ko e New Theories, te ta ʻalu ki heʻeta polokalama ko ia, pea ta toki fefokiʻaki ai pē ʻa e ongo polokalama ko eni. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he fakamāʻopoʻopo ʻoku ke fai, pea mo e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai, ʻoku mahuʻinga pē ke ʻalu maʻu pē ʻa e talanoa ki he ngaahi lēvolo fakaʻuhinga ko eni ʻoku tau taukaveʻi he Loʻau fakaako. ʻO fakamaama, ʻoku ʻikai ko ha talanoa ke taukaveʻi e ngaahi tui fakapolitikale mo e ngaahi tui fakamōlale mo e hā fua. Ka ko e taukaveʻi ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa fakalūkufua, mo e ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻoku mahuʻinga ke fai ki ai ha vakai tauʻatāina pē ʻa e kakai. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ka ta tatau ai toki fai e tuki hotau efe, pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, mou tānaki mai ngaahi fakakaukau, mo kimoutolu te mou meʻa mai ki he polokalama ni ʻi he kahaʻu. Mālō ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko au Siosiua Lafitani mo ʻInoke Fotu, ma fakahoko atu e polokalama Loʻau mo Māmani mei he Loʻau University, mei he ʻUnivēsiti Loʻau ki he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu, te ma tatau atu ai. Mālō Siua. Mālō ʻaupito, kae toki vakai ʻa ʻo ta efe, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, ka tau tatau ai. Mālō.